Dhoktor Yunus sáb, hóbordar, one húciyar ói zon goi, one yar age yó bicí dhoóñr ekkán dine Islamor nuksan goijjón, yá baade fura Rohingya koumor, mozlum koumor, zibá niki lidar, zibá niki umid accíl, acá accíl, fura mozlum koumollá abas dói accíl, hókollá abas dói accíl, hókollá larái gorí accíl, zibá Abu Ammar Jununi hoiyóre, zibáre duniyaye sine, one ibáre ziyólor mazé raikkón, nozorbandi goríyóre raikkón, yián ekkán one dine Islamor dhoóñr ekkán nuksanor fúañti fúañti uggúa mozlum koumoré zulum goijjón, yián one zano de hotán. Yá baade one tarikóre fori soón duniyair, one tarikór híshthirire kúli soón, tarikór kitaboré mutala gorí soón, one zedún niki yar age musolman dhoóñr dhoóñr lidar ókkolore zalim ókkole, gair koum ókkole endilla hótom gorá baiyé, musolmanor lidaror ata, musolmanor hókollá buli abas doiya lidar ókkolore hótom gorá baiyé, one zano de hotá, onor muúntun Irakor Saddam zibá accíl, ibáre Amerikaye keéng goríyore musolmanor ata ódede hótom gorá baiyé, yián one hoibár de hotá. Endilla aró bicí bicí ókkol asé, zibá aññí nam dóribolla nosair, one hoibáro. Endilla házaro, endilla onor muúntun asé de hotá, musolmanor lidar ókkolore gair koum ókkole musolmanor lidaror ata hótom gorá baiyé. Etollá hóbordar ói zon goi one, húciyar ói zon goi one, saiyó, onoré yó endilla musolmanor ducmon ókkole, Islamor ducmon ókkole, Islamore mitháibolla saádde hár októt, endilla maincé, endilla lidar ókkole saiyó, onoré yó icára yián gorér, goríbo yó, onoré furafuri kucíc goríbo, furafuri onor uore zur ókkol dhálibo. Ataulla Abu Ammar Jununire hótom goráibolla buliyóre saibó onor átottún, saiyó one hóbordar ói zon goi, one húciyar ói zon goi, onoré furafuri ítara onor uore dabau dhálibo, onor uore endilla onoré bout dhoilla lalos ókkol dibo, lalsi ókkol diyóre onor hátottún uggúa Islamor endilla uggúa mujahedore, endilla musolmanor uggúa lidarore onor hátottún hótom goráibolla buliyóre saibó. Saiyó one yián golti gorí boi táiban saiyó. Ibá cahe ze ók, onoré hobollá, endilla onoré íbar mukálifot goríbollá bout firka ókkol aibó onor hañsé. Cahe íba ítara gair koum ókkole musolmanoré thiañ diyóre, dalal dóriyóre onor hañsé di feçáibo. Yián one húciyar ói zon goi. One yián zano de hotá, Abu Ammar Jununi hoi zibá niki Rohingyar lidar, Rohingyar zibá niki hókollá abas doiya, ibá one hoi faro golot insán no de yián, ibá golot manúic no de yián, ibá hóraf manúic no de yián, one hoi faro. Yá baade one hoi faro, zalim militari ókkole, zalim Mog bagi ókkole, e Buddhist iíne Rohingya musolman mozlum koum iínore hondilla goríyore zalaiyé, hondilla goríyore zulum goijjé, hondilla goríyore e Rohingya mozlum koum uúnor uore hondilla gorí zulum ziyadoti goijjé, yá baade añárar maa boinaindóre hondilla goríyore ítara rep goijjé, añárar maa boinaindór izzotore hondilla gorí nilam goijjé, ítara añára Rohingya mozlum gura gura añárar masum bacca ókkolore hondilla goríyore ítara zehér di diyóre hótom goijjé, hánar mazé, doriyar mazé bácca di diyóre hótom goijjé, yián one zano de hotá. Yá baade añárar gura gura masum ókkolore one thalor mazé mela di diyóre ziañta ziañta furai diyé, yián one zano de hotá. Yá baade añárar gura gura masum ókkolore ítara kundi kundi gorí goríyore onora zano de hotá, ítara nicár mazé furai di diyóre nicár fúañti ítara háiye, ítarar gusto ókkolore háiye, yián one zano de hotá. Yá baade añárar dhoóñr dhoóñr ulama ókkolore ítara goru gustor dhól goríyore kundi kundi goijjé, onora zano de hotá. Yá baade añárar maa boin ókkolore ítara góror mazé ítarar bandi banaiyóre, gulam banaiyóre, itarar goróni banaiyóre, itara rep gorí goríyóre, endilla bandiyóre, uwaiccá, tiraccá, rep gorí goríyóre itara mari félaiye. Onora iín beggín zano de hotá. Etolla hoóidde Dhoktor Yunus sáb, one bicí dhoóñr zulúm goijjó añárar Rohingya koumoré, one bicí dhoóñr zulúm goijjó. Yá baade one bicí dhoóñr zulúmor sáñt diyó, zalim militari ókkolor, Mog bagi ókkolor sáñt diyon one. Allah taala onoré sóhi buzíbolla toufik douk, yá baade one buzíbolla kucíc goró. Yá baade aññí arekkán hotá hoibólla sair onoré, saiyón, one golti gorí boi táiban. One zendilla gorí, yá, añárar Abu Ammar Jununiré one ziyólor mazé raikkón. Yián ekkán onor hondilla, hon báfa, one hon buddí loiyóre, har icára loiyóre goijjón, yián añára hoi no fari. Walakin one yián sorasor golot goijjó de yián one hoi faro. Onor dilor mazé hát rakíyóre, yián one báfiyóre soón, ki one uggúa gom maincóre ziyólor mazé raikkón, náki uggúa hóraf maincóre, yián one soón báfi sintiyóre. Yá baade one yiáno báfi soón, yiánor zoriya din Islamor hoddúr nuksan óiye, uggúa mozlum koumor uore hoddúr zulúm óiye onor torfóttun, yiáno one báfi soón. Aññí acá gorí de one sóhi buzíba bóli, yá baade añárar hókkor mazé sóhi, mozlum koumor hókkor mazé one sóhi fáisala goríba bóli aññí acá de umid rakír. Allah taala onoré sóhi buzíbolla toufik douk. Allah taala onoré sóhi fáisala loibolla toufik douk. Allahumma amin.